Kwv tij, ntawm no mas yog hav dej thiab tsheb nawb. Ntawm no yog kev mus pem roob. Ntawm no yog kab nas ntsooj, kab nas los kab huab tsw loj kawg lug lug xwb. Ntawm no mas qhov kab laug tso, kab laug sab. Ntawm no yog paj ntoo lawm. Ntawm no yog pob zeb nawb. Ntawm no yog nplooj ntoo loj nplooj ntoo dav nawb. Ho ntawm no mas yog maum kuab tob ntoo nawb. Ho ntawm no Hmoob xov laj kab nawb. Ntawm no yog xyoob nawb. Ntawm no yog tauj khaub rhuab nawb. Tsob no yog tauj ntxhw nawb. Ntawm no yog nplooj tsawb. Ntawm no yog av dub. Ntshaib muaj kub. Ntawm no yog ntoo, ntoo paj iab. Ntoo paj iab, txiv paj iab liab liab tsob no ntag. Ntawm no yog qos ntoo thiab vawg ntoo nawb. Hauv yog hauv paus nawb. Saum no yog ntsis nawb. Ntawm no nplooj qos ntoo nawb. Lub no yog tsev qaib nawb. Lub no tais pub qaib dej. Lub no yog tais pub qaib qhauv lossis pub pob kws pub nplej rau hauv. Luaj Hmoob lub cooj qaib. Hauv no yog quav qaib, qaib pw no. Tshuav yog las. Ub, muaj ib tug moj zeej nyob tod thiab. Ub, muaj ib niag nyob no thiab. Niag no loj kawg. Pem tej muaj ntau ntau thiab. Nyob xyov hav qos zov qaib no. Hmoob tias ua cov no tsiaj los pom tsiaj tias Hmoob tsiaj tsis kav tom qaib no. Ub, qhov no yog moj zeej nyob saum hauv paus tsawb. Ub, ntawm no yog kav qos, kav qos lossis vawg ntoo nawb. Qhov ntawm no peb nkhib peb ceg nawb. Ub, ntawm no yog tsob txiv puv luj tab sis fab li fab nawb, nej saib nawb, hob peb tsob diam nawb. Ub, ntawm no Hmoob khawb qos nawb, nej saib nawb, Hmoob khawb qos nawb. Ub, cov no yog tsawb mob laug thiab tsawb daj nawb. Cov niag lus thiaj hu tias tsawb mob laug nawb. Ub, ntawm no yog teb qos nawb. Ntawm no yog qhov nas. Ntawm no yog Hmoob lub kawm nawb. Ntawm no yog Hmoob rab liag nawb. Hauv ob lub kawm nawb. Ntawm Hmoob rab hlau, Hmoob tab tom yuav mus khawb vawg. Ub, ntawm no yog txiv nplooj cev, daj thiab liab thiab. Ntawm no yog Hmoob thaj teb qos nawb. Ntawm no puav leej yog qos thiab vawg liab kiag vawg ntoo kiag xwb nawb. Ntawm Hmoob tab tom khawb vawg nawb. Ub, cov teb nrug no nawb. Hmoob khawb qos na. Ub, pom kiag Hmoob khawb qos lauj. Hmoob sib zog ub, Hmoob los tsa taws. Khawb yav qos no xwb nawb. Lub mus tsev nawb, nyob zoo nej os.